Vou seguir falando, seguir falando. Toma. Bueno, vamos que tarde. Vamos. Bueno, xa tengo paso, que quiso outra. Dá un cuchillo. La butifarra del negro. Negra. O garrafón. Negra, eh? Negra. Tamén necesita. Perdón. A ver, trae pola mano, pola mano está. Ah, moita xente, eh? A mesa. A ver si lo hago mejor. Alguén quere dito? Dame la rueda, hermano. Non dale nada. A ver, dale al manubrio. Hostia, qué práctica que tengo, eh. Ay, ay, ay. ¡Oh, hijo! Ahora. Hombre, yo no tengo culpa. Si el coche estaba mal, ¿qué quieres que haga? ¿Dónde, dónde? Que quere tirar la Non fai falta, pa qué? Que finales que hai que se subasta? Bueno, hombre. Vamos tomar el mirador. Venga. Y aquí, y aquí. No, gracias. Por aquí fai falta así para servirse. Ai, aquí, bota por favor, como está. A xente de aquí. Es igual, deja, Toma, que eu poño pa boa. Chiquilla, chiquilla. Eh? Que tedes por aí, estás Pasa por aí. A ver. Aquí. Está mal cortado. E alí hai Estaba en lo opuesto ya, Jamón. Juan, queres? Colle ese que traigo. Non va máis. Al final, eh. Vino probado. Vino probado. Oucheiro xa. Está bo? Non está bo. Pica un poquito. Chegaches tarde ao capítulo, Pepa. Chegaches tarde ao capítulo. Foi do capítulo anterior. Claro, que era del año pasado. Pero, Ahora, ah, amigo. ahora te explico. Así perdimos un capítulo. Ahora te explico. Ahora te explico. Este viño novo. ¿Eh? Yo tenía que Ah, xa está empezado, vale. ¿Cómo va el tiempo, eh? Sí. Ah, no, están así. Lo que pasa es que cambiamos todo. Están así. Lo conocías con más flor y eso. Eu tamén quería así máis. Finiquito. Máis. Sí. Sí. Eu a mí gústalle máis pasada. A mí gústame máis de cebola. De cebola. Pero un día facemos dúas. Vamos máis todas as veces. Ao final non E os fillos igual, a un con cebola e outro sin cebola. Pero igual vai. Un de cada bollito. É que os fillos les gusta cebola de outros dicen. No, está bien. Aprendeu de casa tamén, que calou. Sí, claro. Estaba alí na De mira ali ao lado do o Marina da Areira Santos. Sí. Claro. Por nós igual. Outro día- Que non dá lo mismo que Outro día estuvo alí na Naval asando pa min. Tú estuviste toda a tarde. Sí. No, toda a tarde non. Alí no, pois unha banda, demais xa sei de que está Despois xa non salía con ninguna da areia. Xa sei pa. Sí, eso xa conocía o fillo da Carmen. Eran máis pesadas e máis picadas que todo. Se las tiña aí peladas. No, por un lado sí, porque non pelan moito. Claro. Está quentiña. Son máis fáciles de quentar, sí. Ahora porque cabeza ya son, pero se non, se veñen frías non as máis peladas. Claro, pois despois digo, bueno, claro. Claro. Despois aquí, además hai un casca moi ben. Despois son todo emboutado. Gusta de facer un traballo meticuloso. Carallo, queimado. Sí, claro. Entre os entre os ourizos e o queimado. No, que os dedos estaban quentes. As castañas estaban quentes, os dedos tamén. Claro. Está bien, ¿no? Ya se la ha probado. Si no la desmontamos, la vuelvo a hacer, ¿eh? No hay problema. Rústico. ¡Ay! Has visto que decía yo, coge fuerza que tenemos que subir las varas para el lado, ¿eh? Ah. Digo que no lo has visto. Hostia, la velocidad que es. Oh, oh. A cousa que Ah, está más cerca del hueso. Ah. Va por noche. A pé pa casa da chegada, tranquilo. Aunque sea gatas, verdad? Y aquí a casa, Da chegada. Y cuando Se hai que levar, a levas. Se hai que levar, a lévase. Esas, non? A que máis peligro teño eu, que vou por as curvas. Ai, eso sí que non ten cuidado. Que mellor ir a gata que ir mal comido. Eso digo eu, é mal comido. O comer esto é saúde. É que comí chourizo e panceta de magosto tamén, e estou chea. Aí vai. Tamén o chourizo. Este vino día para a beber viño. No da pela abajo, eh. Porque además non te estás por aí. Claro. Non sei por aí por do concello de acá. Ah, vale. O chourizo está moi rico, pero a panceta e era costera, chourizo e panceta. De light. Todo light. Todo demasiado rico para non comer. Eso é bo. Decía a mí un médico que tiña na nosa lá, que antes nas non había e Da grasa, sí. No, mira, eso ten chamado a miña sempre cando a miña mai tuvo, e cando dicían que o límite era pola grasa, comidadera, comidadera, porque mantén vivas as células, non é o origen da enfermedade, pero cando tes isto de que lle das a un enfermo de comer, e lle quitas a grasa e eso, pois dicen que non, que lle a carne, que non dar grasa, pero si un trozo de ternera que tiña grasa, claro que sí, o xamón, sí, pero que non lle quitáramos a grasa, que lle dáramos a carne que a súa grasa. Claro.